Mak Itan, Mak Lepoh, Mak Unik. Ah, sakik, Pak. Sakik jiwa. Oh, sakik jiwa. Jaleh sakik, pai ka rumah sakik. Batambah sakik lah awak dinyo. Cubo ka rumah sehat. Aden tu kuda amuah rumah sakik. Den ka rumah sehat, den amuah den. Ubek ka sehat den ah. Den barubek ka sehat, dak ka sakik. Jaleh tu rumah sakik. Jadi kurang aka nampak tu, dak bapikia iduik tu. Kuluk takajuik, sipuluk. Kiro-kiro iduik tu, dek. Engkau patuk-patuk se lah. Kuluk se nyo. Semua orang gila, ya. Gila harta, gila kerja, gilo bamain, gilo manggagah, eh. Gilo manggadih, eh. Gilo mapi, eh. Abak den ko gilo bacarito, eh. Tu kok banyak macam-macam urang gilo, ah. Jan salah lah manilai urang gilo. Urang ni gilo sado, dak ado, dak, eh. Kok dak gilo urang, arti nyo dak normal, eh. Gilo marokok lah lapan batang ko. Gilo juo. Kok gilo mape lah pumpun juo nyari kalimui dek mape. Gilo juo neh. Dek tu gilo lah ndak ado salah. Mayo tu profesi lah, gilo ah. Ayo lah gilo maojek sayang. Yo apo adok lepak eh. Paso bagilo ni ko, eh. Alah, barapo lamo lah gilo maojek. Alah, ka 2 taun, eh. Kalau dak kabek, dak. Inilah contohnya Gen R, generasi rusak. Inilah contoh. Memang banyak di zaman kini. Semakin canggih teknologi, semakin rusak generasi. Karena pabrik-pabriknya merusak dan menghancurkan agama Islam. Sekarang orang sudah kiblatnya bukan Ka'bah lagi, bukan barat lagi, tapi HP. Silakan Anda berteknologi canggih. Silakan. Tapi jangan Anda larut dalam teknologi canggih itu. Jangan habis masa-masa Anda gara-gara teknologi canggih. Karena itu hanya sementara waktu.